Ndikulandireni kuna kuli konse kumemuli ku program inanso yakuthekera kwanga pano pa Mbawa Television. Iyi ndi programu imene makubwetsera ndithu atsikana komanso azimayi amene ali nkuthekera kosintha zinthu mdziko muno. Komanso iwowa amene anakumana ndithu ndi zinthu zosiyanasiyana omwe osana ziyang'anire pasi analimbikirabe tikunena pano iwowa zinthu zikuyendera mayokha. Ndiye ine dzina langa ndine Lorin Temenu Haukeya. Komatu mprogramu isi ndili ndekha ndakubwetsera ndithu mayi Luce Kaluwa. Iwo amagwira ntchito kubungwe lijalana isi ndipo ali ndi nkhani yomwe afuna onera zoti atifotokozere ndipo ine ndikudziwa onera zoti akatifotokozera inu nonse amene mukuonera programu iyi mutha kuphunzirapo ziwiri zitatu. Ndakulandirani mayi Kaluwa. Zikomo kwambiri. Zikomo anthu adziwe mayi Kaluwa ngati ndani? Mukamva kuti Luce Kaluwa. Kaluwalo ndi dzina la bambo anga. Komano ndimachedwa kuti mayi Mpachika. Ndithu. Ndinganena kuti ndinabadwira ku chipatala cha Ikwendeni pakaleko ndithu. Ndakula ndi mayi anga ndi bambo anga. Bambo anga anali ndithu amagwira ntchito ku polisi, mayi anga anali aphunzitsi. Nde chifukwa cha nature ya ntchito ya bambo anga tayenda malo osiyanasiyana. Kutanthauza kuti ndaphunziranso masukulu osiyanasiyana ku primary. Ndaphunzirako pa Nzuzu CCP, kenako nazapita ku Zomba nakaphunzira pa Zomba Police Primary School, then ndinazapita ku Lilongwe nakaphunzira pa Lilongwe CCP Primary School, kenako ndinazasankhidwa kupita ku Mulanda Girls. Ndinakonza bwinobwino mayesa form 4 komano nditangolemba mayesa 4 napezeka kuti nthawi yomweyo ndapezeka kuti ndatenga mimba. Ndekina khanga kuti pakhala breakdown sogolo la imakale kuti tsopano apapa ndezitha bwanji munthu wakhoza bwinobwino form 4 koma wapezeka sotali ndi chani ndi mimba. Kenako nditachira mimba ija makolo anga anandithandiza, anatengako mwana uja nkumandilelera nkundipasanso mpata kuti ndipite kuti ku school. Ndinapita ku school naphunzira secondary school so inakayambira no college. Kunali kuti form 4 ndakhonza kale ndili pa nyumba tudikira malizatsi ine nkupezeka kuti ndatenga chani mimba. Ndiye chinakhanga kuti ka bloko pang'ono mamoti utenge step yopita patsogolo napezeka kuti anzanga ukayamba ku college yewani ine ndili pati pa nyumba. Anakusankhani ndithu kuti upite college? Nditalemba mayesa form 4 ndinazapanga apply ku Domasi. Then chinakhanga kuti chapanga bloko kuti mina ndikayambe school kupezeka kuti munthu ndili ndi chani ndili ndi mimba. Later on makolo anga anazandilandirako mwana uja nkumalera nkundilola ine kuti ndizipita kuti ku school. Anantenga mwana uja ndithu ali wang'ono kwambiri kali kakang'ono kwambiri kuti nachita usisa bere ine nkumapita kuti ku school. Chabwino mwatifotokozera amene mwadutsira ulendo wanu kuchoka ku primary mpaka na kufika ku secondary. Komano mwina tingobwerera mbuyo pang'ono. Tisanafike kuti bamba mwanayi amene adakuchimwitsani adali kuti zipezeke zoti makolo anu akulandani mwana kulererani. Tibwerere omwe wanu wa ku primary kuti mwakhala mukudutsa motani mbali ya performance yanu kazovuta zimene mwakhala mukumana nazo mu moyo wanu wa primary. Ndili ku primary performance yanga inali yosangalatsa kwambiri. Komano ndimakumanabe ndi ma challenges. Timapita ku school kuja kuti kumakhala mixture ya anthu osiyanasiyana. Kumakhala ana ena woti mwina by then ku Lilongwe kuja kumachokera ku area 12 tikumaphunzira nawo school imodzi. Awu machokera ku area 3 anali ndithu anazikhwaya woti pa lunch paja standard 8 mwina akanoti simmapita kwanu pampezi kabe kuti ife mwina akutsa mipunganza ife mwina sana tipatse tsiku limenelo nkuthekaso mwina tatenga tizakudya tosarani tosalongosoka. Komabe ife timakhalabe ndithu tikulimbikira. Chifukwa cha kulimbikira ndi kukhonza kwathu kuja kumapezi kuti aja atenga zabwino ku school aja amatha kumazatigairako ndicho linga choti mwina tiziwathandizira muzina ndi zina. Ankakuhongani ndi zakudya inde kuti kumauzira mkalasi tizauzira. Akakhala ndi mavuto amatha kubwera kwa ife exercise yakuti kundivuta ndi amazoti ndikapanda kugairako ndikafikira bwanji ndingaireko. Komanso sipamalephera timakumanaso mwina ndi anyamata achamba ovuta inde amunchesi anyamata ovuta ena ochokera mpolisi muja
mwina mukati muwerenge iwo mwina akubwera ndi phokoso nde zimakhanga kuti mwina zikubweresa ma disturbances. Komano mukunena zoti start date munakhoza bwino. Inu chimene chinkakulimbitsani mtima kuti muzilimbikirabe maphunziro anu despite kuti mmene mwafotokozera kuti kumachokerana kweya 3 12 oti mwina amadzasiya m'magalimoto kumene. Koma inuyo kuti mwina palanji simmatenga koma mapeza zoti ulimbikirabe kuti ana ochokeranso pabwino aja ndikumakuhongani ndi zakudya. Chinkulimbikitsani mtima njani kuti muchilimike pa maphunziro anu? Kungoti nthawi ina ndili kuzomba ku primary ndinali ndi amodzi mwa abale anga kumudzi kwathu anali pachanko ndi amakonda weekend kubwera ku nyumba kuzacheza. Ndiye basi ndinayamba kumaasirira even kuti ndizapange course yanje amapange education basi sonane ndayamba kumasirira kuti sonane sonzangokhala chani mphunzitsi wa ku secondary momwe ndimalemba mayeso afolo nayi nchikhumbokhumbo choti naneso ndifuna ndizapite ku chanko ndikapange education. Komanso ndili ndi aphunzitsi ku primary amakonda umatilimbikitsa kuti skulu tusimathera secondary mukasankhidwa muzapitanso ku college. Ukapita ku college munthu ndiye umaoneka bwino umakongola ndiye amatipanga inspire. Akusankhani kuchokera kodi anakusankhirani kuchokera pa Lilongwe CCP? Anandisankha kuchokera pa Lilongwe CCP kupita ku Mulanda Girls. Nthawi manager kuti Mulanda Girls ili school yokuti aliyesa akangomvoti mwana wako amusankhira Mulanda Girls chimwemwe chinali ntsaya. Inu chimwemwe chanu chimene chotani atakusankhirani school imeneyi? By then ninali osangalala kwambiri komanso ndimaoneka kuti ninali wachichepere kwambiri pa gulu la anthu omwe anasankhidwa. Zimene zaka zanji zimezi? Munali ma 1990s. Then anthu uno amazasirira no makolo anga nalipo ine ndi sister wanga tonse tinasankhidwa nthawi imodzi. Ndiye basi kunaonkhanga kuti kwina konse kwana sanasankhidwa asankhidwa ndikuti ndikwathuko. Ndiye basi nali osangalala kwambiri pona zomwe zachitika komanso anthu akamati koma kasaizi kamene kazipita ku secondary ku boarding. Ndiye nkumandire pena nkumamva nkhani zondiopseza pena mbambo anga zili tikangokutula wekha sungakafike zoyankhula zambirimbiri. Ndiye ndimakhala kuti ndili so much excited komanso pena timantha tibwereko. Chabwino munayi mmene munkasankhidwa kuchoka ku Lilongwe CCP upita ku Mulanda Girls nkuri mwini masomphenya ofuna za campus wa ku secondary. Mudapita ku secondary kuja mudalimbikira motani kuti mukwaniritse masomphenya anu? Ku secondary kuja apart from kuti kumakhala nthawi yoti akuchita kukupangirani prep ikani mwina magutu mpange ma discussions ndimakhala ndi nthawi yoti pandekhabe despite kuti ayi apereka nthawi ngati sungwa natsogolo kale kumathabe ndithu kulowa jango kutenga timakopeta ako kumatani kumakawerenga kumene koko kuti ndikwaniritse chomwe ndikutani ndikufuna nasirira anti anga aja amapanga education ineso ndifuna sonza khali ndani mphunzitsi wa ku secondary. Chabwino nde mwatifotokozera kuti umoyo wa ku secondary ku primary zinaenda bwino malimbikira kufikira kuti form 4 munakhoza bwino. Koma chidachititsa njani kuti mwana olimbikira okuti aliyesa mamusilira akapezeke zoti walemba mayeso standard 8 maliza sasa natuluka ali ndi mimba chidachitika njani? I think inakhala mwina peer pressure. Wow, anzako omwe kuyenda nawo akukuza nkhani izindizi nali ndi wakuti nali ndi wakuti deniso nawe sonanguti life iso nditi ndiyo omwe inaniso ndingotani ndingogwidwa chifukwa cha nkhani zomwe mwina ndimamva kuchokera kwa azinzanga amene ndalemba nawo chani mayeso afo kuti munthu kangopita tikangolemba folo chatsala ndi chani banja college amangoti banja. Inu masomphenya oti ndifuna nzakhale secondary school tichacha akamakuimbira timafono akamakulembera timakalata ine nali ndi wakuti mwezi uno zakhamwa kuti mwakuti basi so nangopeza kuti talowerera mukati kamene koko. Mutangomva kuti muli ndi mimba munthu oti munayi ndi masomphenya kuchoka primary mpaka nofika secondary iniyo munamva bwanji mkati mwanu komanso makolo adachilandira bwa? Chinali chamanyazi komanso ndi momwe ine ndinali mwana ofatsa kwambiri oti china chilichonse choyipa makolo anga samaganizirako olo kukhonza mayeso a form 4 amaneno tati tinadziwa kuti iweyo ukhonza bwino kuposaso sister wako koma nkupeze zoti inu mwakhoza bwino ndi certificate inaso.
mwakoza bwino koma kupezeka zoti mwatuluka muli ndi mimba certificate ina ya chinalibe chinthu choti chomvetsa chisoni chopasaso manyazo munthu wabwino uchi chachitika ndi chani makolo binga a polisi madala sadakuthamangitseni kuti wopita kwa mamuna wakupatsa ayi anandikomera mtima sanandithamangitse komano vuto limabwera pakaleredwe ka mwanako akamasamala mwana uja mai anga mwina akakulira akafuna kudya amaseka chimakhala ngati chitonzo amanebazi ayi mabambo anga anotsopano usikhalira olera anawo choncho mwakuti basi be komano mai anga samazira badi manebazi kumasana seke mai anu simunapangitse kuti ukhala chitonzo kunjaku kuti munkerekedwa kuti mwana wanu ndi wanzeru azapita college apa wabwera ndi mimba akapita kuntchito mwina ku sukulu kwawo komwe amaphunzitsa mwana wanga wakhonza komano kukhonza kwake ola achule koma uno kumapezeka kuti kubweretsa be kachitonzo negative impact chabwino ndiye bambaka mwanayo anali kuti mamune mwana akupatsani mimba analiso nayeso kuti saliso pantchito mwana wasana koma mimba adayivomera anavomera then later on titakhazikika tinapezeka kuti takhalaso limodzi bwino ngati banja kachibwezi ka ku secondary kati kanafika kuti mpaka na banja mpaka nakukhazikikano ngati banja ndithu ndiye mwati makolo chifukwa anafuna neya zoti ino mulimbikire maphunziro anu mwana uja atangosinthikira msinkhu anakutumizaniso ni ku sukulu tifotokozereni kuti ku sukulu ku college-ku ine college akudomasi komwe kuja kapena munakhangani mwasinthakali domasi komweko ndithu napanga be education then nditapanga education nditabwerako ndikugwira ntchito kuphunzitsi ndinazayisiya ntchito ya uphunzitsi ndinazapanga apply ku World Vision komwe ndimakagwira ntchito ku ngati development facilitator in education koma munakhabe secondary school teacher masomphenya ofuna kukhala madamu achadathekabe ndithu chifukwa mwina chamakolo amene anandimvetsetsa amene sanalabadire kuti zachitika koma nawonso amakhala ndi mtima amakhala ndi chiyembekezo kuti mwana wathu uyuyu ngati kuli mwana amene ifeyo azatichotse manyazi ndiye ndiuti ndiluse ndiye mayi anga ajama kukhalabe ndi chidwi chomafunisisa kuti nebe nditani nditenge step yoti nditani ndiphunzire chabwino kwa ine ndithu amene mwangamba kumene kuonera programu iyi takulandirani ndipo mukuonera programu yakuthekera kwanga pano pa Mbawa Television. Ili ndi programu imene imakubweretserani pano pa television ndi cholinga chokuti ngati muli makolo ana muthe kuphunzirapo ziwiri zitatu kuti kodi iniwo mupange zotani kuti mukwaniritse masomphenya anu ngakhale mukumana ndi zinthu zokhoma zosiyanasiyana. Lero mpulogalamu iyi tikucheza ndithu ndi mayi Lucy Kaluwa amene ndithu atifotokozera nkhani yawo mene ayendera umwe wawo ku primary kufika ku secondary. Talekezera poti iwowa anabwereranso ku sukulu ku Domasi mwana wawo ali wang'ono. Komanso atifotokozera kuti ngakhale mamuna amene anawapatsa pathupi uja kumapeto kwake adadza kwatirana naye. Ino mukhalepo mpo kuti timve zambiri kuti kodi chimene chinachititsa ndi chani kuti anthu apezekezo kuti akhalano ngati banja komalizira kwake. Mukhalepo mwepa tiye ndipomere kaye. Tiwaneniso ni program ene yakuthekera kwanga pano pa Mbawa Television yomwe tsiku la lero takubweretsani ndithu Lucy Kaluwa amene akufotokozera ndithu nkhani yawo ya amene moyo wawo ayendera. Cholinga cha programu iyi tikufuna nayo zoti niwo muthe kuphunzira zinthu ziwiri zitatu kuti ngakhale mwakumana ndi zinthu zosiyanasiyana koma ngati muli ndi masomphenya iniwo ndithu muli nkuthekera kosintha ziwiri zitatu mdziko muno. Anatifotokozerapo kunena zokuti atangolemba mayeso form 4 mene ankatuluka iwo ali nkuti ali ndi mimba koma sanaziyang'anire pasi anapitabe ku sukulu chifukwa cha sapoti yochokera kwa makolo awo mpaka nakakhala ndithu kwaniritsa masomphenya awo okhala mphunzitsi. Mwachoka ku college ku Domasi mwakhala mphunzitsi munanena zoti simunaphunzitse nthawi yayitali kenako munayamba kugwira ntchito ku World Vision komano tifotokozereni kuti munangomaliza maphunziro anu ndi kupangani post kwamba kuphunzitsa secondary school iniwo munali osanga bwanji poononera zoti masomphenya anu amene anayambira primary aja ayamba kukwaniritsidwa? Ndinali munthu osangalala kwambiri kuti chomwe ndimafuna ndatani ndachipeza ndipo sinofunanso chani ntchito ina. Ndiye nukuzi chinapangitsa nchani kuti kenako muyambe kusinthano kaliya? Kenako no basi
ndinayamba nokumacheza no ndinayamba kugwira ntchito kumulanje kumaphunzitsa Mulanje secondary school. Yeah. Then panali anthu osiyana-siyana amene ndimaona kuti akugwira ntchito mabungwe osiyana-siyana. Kunali achina Project Hope nthawi imeneyo. Kunali sonzanga wina wake ndimaphunzitsa naye, then nangomuona wasiya wapita kufinka. Then ineso nayamba kumasilira kuti naneso sindingayese ndizotheka ndi anthu ajamata akapita umene kuja timaona kuti life yawo yasintha Mozambique. Kenako naneso nayamba kumakhala ndi chani ndi chidwi. Kenako amuna anga anandibweretsera vacancy ya World Vision kuti afuna munthu yemwe ali ma qualification achani auphunzitsi. Nalembera nazapanga interview kunditenga. Chabwino. Mwakambapo za amuna anu apa. Munazafotokoza ponera zoti kumapeto kwake munakwatana ndi mamuna emwe akupatsani mimba muli ku sukulu uja. Sidachitika nchani nokuti mupezeke zoti anthu nuno mwakwatirana. Nayeso anali kuti ndi wachichepere sakanathaso mwina kuti kundipanga support. Nayeso amadalira kuti wina wake ampange support. Yeah. Then zitachitika zoti ndatenga mimba, makolo anakwanitsa kuonana, anakwanitsa kupita kwathu. Then anthu amatiseka kuti olo mutakhala pa banja kabanja kokaza atha banja lanji lati ana ngati inuyo then yeso anapita kumakapanga school, ineso kumakapanga chani school. Kwa maana amaziwa kuti ndili ndi mwana nasiyaso mkalo yena. Yeah. Then atamaliza school, ineso ndamaliza anazayamba ntchito ku MTL nkomwe amagwira, then tinakhala limodzi. Munapanga ndithu kwati kapena munangotengana kuti bodi ya. Tinangotengana kuti basi ndingopanga chikhoso cha chisisi. Chiteje chisisi chota tisata tiwe cha nyumba chosavulika mkwira na nthambi. Iso. Chabwino ndemwe asinthakaliya mwapita ku World Vision tifotokozeni nokuti kumene kuku umoyo mungofotokoza kuti umenda morani. Foti apa pamene mwabwera pano simunabwere ngati kuti mugwira ntchito World Vision. Mwatifotokozera kuti mugwira ntchito ku NICE. Tifotokozereni kuti umoyo wa World Vision komanso kuti mupezeke kuti mugwira NICE zinakhala bwanji. Ndinagwira ntchito ku World Vision kwa nthawi yaitali bendito. Zimakhala bwino komano kungoti ma project ake amapezeka kuti mukupita kulimoti kwambire. Mwina amakuzanisa ndiye mukhala based kunoko. Tinayamba so kumasilira so kuti ineso ndaphunzira bwino ndizikhala kumuzi. Ndizikhala. Anzanga ntaona vala gogode nemzingo vala flat. Kenako basi tinagwira ntchito ija. Then kuna zatuluka nkhani za restructuring. Then ndinapezeka kuti chandigwera. Of course it was mwina 3/4 ya anthu inasisidwa chani ntchito. Ineso ndapezeka kuti ndinawo ngulu lotani losisidwa chani ntchito. Komano chimenecho chinangondipasa ngati advantage kuti pamene ndikukhala pa olofa zinandipasa ngati zinapanga Leica Foundation kuti ineyo ndione kuti kodi ndekuti degree imodzi ndakhutisidwa nayo kapena nditenge step ina. Then ndinatipanga step ina yoti ndizipanga beka school kenaso korani komaonjeza. Nthawi imene mkuti mukhale yakuti by then inali kuti ndili munzuzo monomo. Yeah. Then ndinayamba umapita ulilongwe kuka school kena yake komwe ndimakapanga school muonjeze. Nditamaliza school ija mu 2017 ndipo mweno kumatuluka ma vacancy ku NICE. Nakapanga interview mu August, then mu October ndapezeka kuti akundita noti nkayambe chani ntchito. Chiteko ulova suna kwaweni foti pa nthawi ulovayi munaino ndi maganizo ndikandama komwe ndaandira ukukukaja ndipangire upgrade maphunziro anga. Kutanthauza kuti nyengo ina iliyonse ili ndi chiphunzitso imakhala ndi ubwino wake. Olota iona kuti yayipa motani komano imakhala be kuti pali kena kake kabwino kamene kakuchitika ndithu mwina sumatha ukazindikira koma be imakubweretsera be impact yabwino. Paulova pamunakhala zaka zingati? Ndinakhala po close to zaka ziwiri. Chifukwa cha school ndimapanga school kuti ndipange kwa upgrade, ndipange kwa upgrade. Mwayamba ku NICE tiziti pano asungwana omwe akuonera pakanayi panopa mungawuzize kuti umoyo wanu ku NICE ukuyenda bwanji? Moyo wanga kubungwe la NICE ukuyenda bwino kwambiri chifukwa ndimakwanisa kuzipanga chani support. Mwatsokaso mwamuna wanga ujanatani anamwalira koma naberekana naye ana atatu. Ndi yemwe ndinatenga nthawi iyo nditangolemba maiso 4 naberekerapo ana awiri komano ana awiriwo ndimakwanitsa kuwasamala ndimakwanitsa. Wina yuno anazimira payekha? Wina yono panopo ndoti
ndinamulipirira ku college panopo anapanga za accounting ali ndi bachelor's ya accounting komanso panopo andiuza ndikuonjezeratu amayi simundithandizirako pang'ono ndifuna ndikhale chartered accountant ndi nangoti akugwira ntchito of course ndiye salary yake be wangomaliza umene school ndiye yamba umene ntchito sanakhazikike ntchito yake ndiyoti akulandira zochepa ndiye namuuza vuto palibe ndikupanga support wachiwiri amutenga kumene akayamba kupole wachitatu ndikukwanitsa ndithu kumulipirira fees ali ku secondary ya girls okhaokha girl ndi mmodzi yemwe ndinapanga nthawi imeneyo then awiriwa ndi anyamata ndiye inuyo mukamakhala nopanopa ngati msungwana omwe munali ndi masomphenya ngakhale mkatikatimo zimunakhala kuti makumana ndi zokhoma pa zotenga mimba muli wachichepere mungafotokozonera zokuti mumachimva bwanji potengera kuti simunaziyang'anire pasi munayimbikabe maphunziro ngakhale abambo anatisiya mapano mukwaniritsa kupanga zilizonse nokha apapa ndimamva be chimwemwe kuti ndinakwanitsa kuchotsa chamanyazi chomwe chinachitikache chikakhala kuti chamanyazi icho chakuchitikira anthu amavutaya pena amakusiya amakuthawa komano ukakhala kuti wazitolera wabwereramo umayambaso anthu amayambaso kukutsatira poona kuti iweyo wapanga chivi china chake mmoyo ndezima ndipasa chimwemwe ndikaona kuti nthawi ina zinalephereka komano zinandipatsabe kulimbikira kuti ndili ndi masomphenya amene ndikuyeneka kuti ndikwaniritse I think ndilimbikirebe chifukwa ndikanakhala kuti sinapange bwezibe ndiumakhala ndi chikumbo mtimota ineyo bwezito ndili paja koma bwezi ndikumangozipangako ndemo koma panopo giuta yonseyo inachoka naziwala makolo alipo bambo ngaokha ndo mwana mwalira mchaka cha 2022 chabwino ndi atsikana makolo amene akutionera pakanayi pano chifukwa tinkhani anu amene mwafotokozera sikuti ndinoyamba amene munatenga mimba muli pa sukulu alipo ambirimbiri amene mwina anatenga mimba ali ku primary ali ku secondary form 2 form 4 ka ku college koma makolo chimene anachita cha nzeru ndicho mtenga mwana uja ndikanyanyala kwa mamuna imwe wampatsa pathupi uja zimene zinapangitsa kuti mwana uja tsogolo lake liyime losowasokololera kwina kulikonse koma ino makolo anu sanatengere kuti uyu poti watenga mimba mayeso atangotuluka komano mwana uja atabadwa anaopanganiso ni encourage kuti mubwerere ku sukulu makolo omwe akutionera pakanayi pano mungauze zotani kutsatira inuyo ndi zimene munadutsamo komanso ndi support imene munalandira kwa makolo anu ndikuwalimbikitsa makolo kuti ndi bwino zikachitika tiye tichivomereze ndikutenga responsibility yoyenerera osati kutenga kamwana kaja kukakanyanyala ayi zimachitika nthawi zambiri ndizoti ngati teenager watenga mimba ali teenager wabereka mwana chifukwa chakusowa support ye teenager uja mwana wake yemwe wabereka uja samapezeka so kuti mwinaso nayeso watengaso mimba ali teenager ngati sitimpanga support teenager kuti watenga mimba then seko ija imangopitirira mwana yemwe waberekayo akaberekaso yeso ali pa teenage basi simangopitirira koma noti kakha kuti talowelerapo tapereka support yoyenerera timakhanga titupanga break seko ija kuti ma teenager kumangoberekaso teenager kukaberekaso pa teenage ndofunika kuti makolo tizitengapo gawo tizikwiya inde komano tizibweza mkwiyo pang'ono chipando kuti ne makolo anga analowelerapo anazipereka sizikanatheka kuti ne mwina ndifikire tsiku la lero lino nkanangokhala housewife pena pake mwinaso chifukwa choti sinaphunzire bwinobwino mwinaso nkanapeza kuti mwina ndili kumuzi kwina kwake ndikukhala moyo oti omvesa chisoni kwambiri chifukwa choti ndikukhala moyo omvesa chisoni ndiyoti ana anga tsogolo lawo likanakhala lotani losokonekera given ndiyoti mwana wanga wamkazi yuso akanakhala atakwatiwa kalekale chifukwa chofuna chani support chabwino anti Lucy niwo mukamazikhala ngati mtsikana emwe mwadutsa mzosiyanasiyana mukamaziona tsogolo lanu kumene kupita komanso ndi zimene niwo mwachita mumaziona kuti muli nkuthekera kokuti kothandiza ziwiri zitatu mdziko muno kapena munakhala kunkuthekera kosintha ziwiri zitatu ngati mwana wamkazi kwambiri ndimakondocheza ndi achinyamata pali achinyamata angapo amene mwina atha kunena kuti koma amayi aja anandithandiza makamaka ndimakonda kufikira achinyamata omwe ndikuona kuti ali ndi potential koma kusowa kuti akafikira bwanji pali nyamata wina amene ndinamthandiza panopo amagwira ntchito ku social fair moyo mwake samandiyiwala ndinampeza kugulisa
paka grocery pamene amalandira ndalama yosakwana ndi 10,000 yomwe. Then namfunsa kuti iwe namba kumacheza naye nkumamva nkhani zake. Ndanandiuza kuti ineyo kunapezeka kuti kumuzi kwathu of course ndikumozi koma usati kumuzi umodzi sachi. Komano ndinankha kuti ndi dera limodzi. Ndiye namba kumfunsa kuti apezeke pa grocery paja anayamba ndiuza ine nali pa Bolero Secondary School ndili ndi 20 points. Ndiye namfunsa 20 points ndi uzigulitsa pa grocery chavuta ndi chani. Then anayamba ulakatula nkhani zake. Then ndinamuthandizira mpaka anazapezeka kuti anazapita ku Magomero panopo akugwira ku social welfare. Anangoti uchoka ku Magomero nkuyamba ntchito social welfare panopo ndi chake mwina choyamba kugwira ntchito ngati sichachiwiri. Ayi tathokoza kwambiri mayi Lucy Kaluwa chifukwa chobwera mu programu iyi komanso ndi chikhulupiriro zokuti atsikana makolo aphunzirapo ndithu ziwiri zitatu kuchokera kwa zimene mwatifotokozera tsiku la lero. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Mmene munso ndithu ndimene tachezera ndi mayi Lucy Kaluwa amene atifotokozera ndithu zimene anadutsamo. Phunziro lalikulu limene taphunzirapo pamenepa ndilokuti makolo ngati ana athu alinga pakati akanala chichepere ali ku sukulu ali ku sekondari solution yabwino tisandinge mwana ujoka nyanyala kwa mamuna kumano mwana uja timusiye akabereka timulimbikitsenso kuti yeyo apange maphunziro ake chifukwa yeyo ali mkuthekera kokusasintha ziwiri zitatu ngati mena ntiluse makolo wawo anawalimbikitsirira atatenga mimba kuti mwana atabadwa nkubwereranso ku sukulu nafenso makolo tiye ndithu titenge chitsanzo cha ngati antiluse komanso ife ana ndithu tiye tizionetsetsa kuti ngati tili ndi masomphenya tionetsetsa kuti masomphenya athu tikwaniritse ndicho linga chakuti makolo athu athe kusangalala kuti ayi ndithu school fees yawo ija sinapite padera. Ndithokoze kwambiri kwa nonse amene maonera program ine yakuthekera kwanga maso ndithokoze kwambiri Jiki Ganizani emwe anayi pa kamera dzina langa ndine Lointemeno Haukeya ndingoti mwana wamkazi unali yese ali nkuthekera kusintha zinthu mdziko muno.